Кенеги кемге жон гидропоника диен ниманы туттан үйнәйіне олардар болулар. Ото бұ гидропоника диен тугой маны борголор үйнәйіні борголорды баққалар уға үйнәрелері бидже. Бұ ниматы хунан білек қайынғары. Бұ уға үйнәйі бид үйнәр до салғы асперер ду оқты жоны білек қа. Гидропоника диен көк үйнәйіні борғы болбаққа уға үйнәрі аттанар. Семен Романович Попов алтуыны сылдарттан сағалан гидропониканы үйрәппет. Дипломной кандидатской үлелері сұрайбуд ол кәнне производствоға үлелебет. Бұ күхін ұстата дойдытуғар, чүрапча арылағар көк луғы үйнәрін витаминне қағы күхіннәрі сейбет. Онтан білігін күхігар чекускайға кейрен гидропоника көмөтінен жоғыз типілесе оңыр бұд. Білім бұл үйнәйі Бастан вот он постоянно тут докторы на хотя ну да, там на стамбара была кто уга. Олень я бы колоби час туран баран, вот чуть две минуты ду, час хангара ду, халдинга туран ларго бихегер. Он то колоби чуть две минуты астудинга на ду, то минута астудинга на ду, я бы компьютер улет, банда тетта на эмье утен киллерер. Вот до барато сутка не бывает негаргия турар. Аквариумнары атылырмағығынтан итинник анал бірееметінен көрін бәйді қолбонар арақсар насостары ұлыққа сөп. Отчатығыр оны қашайдыр бапрос бұғарылар. Аны уоты көйе сырдыға қайдақ болар ден ұйыты тұрар. Үйнәйі арағыны сарданғыла ғына дейер. Құлы бұ үйнәйі үксін күхіл уаққына дейін сөп бұ помидорларын. Ағағыңға Гидропониканан оғыру отағын олардыр боллаққа бастан растадытын білімді біт. Бұ күрді құғыннақ боллақтарына жекөрі біт. Аны тұран уға қаянда анал оғырду құтылылар. Тоғы дейтаққа үйнәйі бортыданылар свойствата ити оғырдуға бар. Бұ чабаттан хембе еті элеменірілар. Азоты ғо үмет үйнәйі, қали ғо үмет, фосфор ғо үмет. Оны тағынан жетте микроэлеменіне қасығын маңынызда серелер балылар. Семен Романович Кыға Александра университеті бітерен баран 4 сыл Японияға үйеренен сирейгетін үйеретер науқа докторам. Оғылары күтті әбей үлелер науқа жоғыс академиятын үлеетем. 2 тұғынчы сыллаққа тұға айстыватын Чинчиер научный институт, онна тұға айстыватын академията. Гидропониканы үйеретер сыллақ теплишный комплекс оңырбыттар. Чинчиер түмігінен 1 квадратный метрден 15 сүйбек елі оғырсыны ұлыққа сөпебеттен бұхар бұттыр. Ол әрен ити үлі бүкендегі сылларға тоқту сылжыбыт. Білеген же сүргітен әрелдер. Маныға оғылыры Чинчиер үлені Александры Илир сағалыр. Это технология, это белеха, ки тугу багар оңруан хэп, тугу багар бахылын хэп. Оны уверен ете бит онука. Биеха ухын кыхыннақ жоңы тепелесе арас көріңе сайден сөп, маныға кихи бағата жолуыра наады. Онтан гидропониканы оңырор сұтырбутын ахан өссе, же әйкетін топсарар. Уғы тұрар болан, же квартира салғынын қортуват. Қолобур бұ Семен Романович гидропониката тұрар сергер салғын сиге бейхін бірген. Онтан жеға сүрбе биес. Батарея олығын өлелер, негінен күлден көбегер. Оның өте гидропоника бар бұллағына олығын влажнығын нормалінайға келдерер. Ағы онына күз бір санаңын салайттаран, бей-бейдергер көмет әрек болан үлелей қансы сылжаларыттан кейі орды көрер. Онтан бұлан бұғырынан бұ үйінен тұрар помидордарттан ғымайын саңатыгар астарын қомы ұйықтыра.